Nii, üks on surnud ja kolm on elus. Mis sa arvad, kas ma jätan selle surnud poja siia või ei jäta? Ma ei jätkagi arvata midagi. Ma lasen täpselt samamoodi alla siis ka. Nii et praegu on jah, sääne olukord, et me peame nad ilmselt ikkagi ära viima. Ja eks Madis hakkab neid siis kasvatama maaülikooli loomakliinikus. Üks poeg on juba surnud ilmselt, ei sai ta kõige rohkem külma tõenäoliselt. Küsimus oli selles, et kas teda jätta siia või mitte. Aga sellel suur mõtet ei ole, ma võtan selle ikka ei kaas. Ei julge öelda, kas see nüüd kõige väiksem just on olnud, aga praegu neid siin üleval söötma ei hakka, muidu nad oksendavad välja selle söögi. Auto juurde jõuame, siis me saame kala anda, kala tõid ka igaks juhuks kaasas. Vastab, et see surnud poeg ei ole vist kõige väiksem nendest. Aga nüüd muud ei ole, kui ema lind tuleb tagasi ja vaatab, poeg ei ole, et virutati nad ära. Paarilistel ka ei ole. Erilist suurt lootust ei jäta, et ta järgmine aasta ka siin pesitseb, aga eks me näe. Esialgu jätame kaamera siia üles ja vaatame, mis toimub. Kolm poega siis hakkavad siis Madise juures süüa saama ja mingil ajal me ilmselt peame nad kuskile metsa panema, sest muidu nad harjuvad inimesega ära. Aga no vaatame seda kõike, kõige kord teevad nad
korralikult süüa saama ja sooja. Ja siis lähevad praegu alla. Eile veel paistis, et emalind suudab neid mingil määral toita, aga ta ei leidnud üles meie antud kalasumpa. Ja see on keeruline teda nagu aidata ka. Nii, Madis sai kätte praegu. Pojad. Aga noh, kalasumba me jätame ikkagi sinna, kus see praegu on. Mina tea, et siis veel Jaanika siis kõikab seal või kõigi teine hakkab käima. Hakkab käima ja äkki veel õnnestub teda ka kinni püüda, et vaadata, mis ta siis edasi teeb. Ja kui ta siia ei tule pesitsema, et ta siis läheb. Aga noh, praegu tundub, et siin on pigem nagu isalinnu probleem. Emalinde pesab, et isegi kaks tükki siin konkureerivad selle pesa pärast. Isalind jääb siis kuskilt veel tekkima siia, kui see Jan kuskil hukka on saanud. On siis ma tõenäoline. Et ei päeva peale siia näha olnud. Aga me ei tea seda, kuidas asjad täpselt on. Lämmi kohta ei ole rohkem andmeid. Selle või keegi näinud teda ka. Võib-olla veel tuleb kuskilt välja midagi, aga vähe tõenäoline. Nii et siis peate tühja peda vaatama. Kaamerat siia maha ei võta. Kui seda kuskil mujal vaja läheb, siis võib olla, aga praegu siis plaani ei ole. Võib-olla paneme selle sinna, kui need pojad nüüd kasvavad ilusti ja neid on vaja kuskil metsas looduslikke tingimustega harjutada enne lõndumimestest, siis võib-olla saame kaamera sinna otsa. Aga see on kõik praegu plaan. Kõigepealt peavad nad nii kaua elame ja siis me saame vastavalt tegutada. Ega midagi. See aasta läks halvasti. Aga looduses ei olegi kõik väga hästi. Siin on ka nüüd alla minema.
Nii, see nii kaua siis sellel aastal saate vaadata siis karula pesa ja ehk läheb seal siis kõik normaalsemalt. Ja praegu muud öelda ei olegi. Jälgime olukorda ja tegutseme vastavalt.